Qaango albiha roduuwanke Sidaamu sharrora reytinore, gaarantay xawoho dubbu giddo haxonsa danqante ubbinore, harumansa haa're marrummota sharronnita faana kultinoe. Bune kuleemmo dhaggensa dagansara gaarantanni reytino yee taallensara. Urdete xawira uurre hee're ganame bero umi jaali reyanni gattino jaallasira sayise dhaa'me reyino qaali anino reyummoro sharro'ya horonta huggeno dubbaana jawaatte gattinoi jaalla'ya dhaggete ledo'ne noommona yaanni reyino. Dhaggete ledo'ne noommona. Lowota kulara heedhanna dhaa'mate yanna ajjeennasi dhaansasi dhaa'me guxxikkinni ciratanni sayisino heeshshosi heeshshosi sayisanni dha'mooti eeggosi anga'ya nooena lallawe dagate kuleemmo hunummoro asalaanchoho lallawe dagate kuleemmo hunummoro asalaanchoho. Jettete gantunke sindisaho arro Jettete gantunke sindisaho arro Barra gana hose xooqino hawarro Layinki barra gane tungo waajjo barro Fanne la'ni wote anga uyiyye yaanno Anga aa agurre kaajjinshoommo sharro qeelle Sidaamu yite mimmito agarro. Qeelle Sidaamu yite mimmito agarro. Mangistu makkale ayyire abbeenna fulle tokkonsummo sinquyta labbeenna. Xalaatanni noommo wiliile abbeenna wiliile abbita hee'nummo aratta Raacha gudino woshshanna faradda ninkeno gemboommo faraddanke raabba mittuno gantanni diuyino mittuno gantanni diuyino Laga lola weere laga lola Beere inni soodo olammummo ola agare wodhoommo torbiha tonkola affino allaale gosoomiha wola wola aliimao ejjee tonke gola wola aliimao ejjee tonke gola bi ali ammade nagginonke shora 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 jiitiri amande gannummo koddowa Lemu kaameelita tonnu wona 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 lemu kaameelita tonnu wona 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 mayra dabbu olantonke gona wona mayra dabbu olantonke wona mayra dabbu olantonke aye manna manna aye manna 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 shiturota nugusana Itoti martana yanna Vanya itoti martona Artistume kale danno haro ilka Amerika de iltumo badala Banti amante mawasi katama Seeda yannaareettu Sidaamu kadhama gobba Sidaanchote bilishu harikawa gobba Sidaanchote bilishu harikawa Mangistu baqqale gulufino harre harresi gulufe danko saanqa marre shittu qoommo yaanni gure allo carre Maganu garinso kimbici kaffalle ninke Sidaamaho dahinnoommo yarre ninke Sidaamaho dahinnoommo yarre ninke Sidaamaho dahinnoommo yarre Torru waardiyyaati dinnisi dhaguwe Malkaani higino doogonni agure gatinohu itto goganna daduwe Gatinohu itto goganna daduwe Addinta jawaata Sidaamuyta sharro wolaphonsa kule. Gatino indo goganna daduwe saino goofo luqqeetto hafure. Xa'mi'noommo xa'mo kaajjado hattino higginonke mule. Kaphu noyikki manni Sidaamaati kune. Miniyyu qansonke sininkate fule fule qasi barra kaffalle no mule. Anera fullummo kaameelaancho buusa. Anera fullummo kaameelaancho buusa. Minishu qansonke didhe burroota. Mangistu makkale soyinonke gulloota. Soyinonke gulloota qollummo mulloota. Hatten yana haqqe fule walli ruusha. Roore jetti adhe rooreessa kuusha. Agurina manna diganno dhudhuufa. Agurina manna diganno dhudhuufa. Hawalle beekinumo wolaphonke suusa. Hawalle beekinumo wolaphonke suusa. Hawalle beekinumo wolaphonke suusa. Tenne kaayyo abbinoha galanto Yesuusa. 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 Harawo. Sidaamuyiti sharrote dhagge seeda dirra amaddino dhagge ikkase baalunkuy anfoommote. Dhaggete badhe higge macciishshineemmo woyteno mitto sane woy xibbe diro ale higgino yannara Sidaamu daga injinonna injinokki garinni biiffino heeshshono biiffinokkiteno dhaabbata sharro assitanni keeshshitino. Ollaa ollaankono ikko hakkiinni kaajjite tantanantinota yannitte sharro assate geeshsha hattee heeshsho giddoonni sharrantanni sa'ino. Hakkuyi kawano sharro diuurritino yaate. Tenne harinsho giddoonni lowoti xiiwansho no, lowoti micciirama no. Tenne giddoo kayi lubbonsara gaggaadaa'mitukki lowo waaga baattinori xa halaali darga noori hagiidha dandiitaate ekeransaatilla. Hatte bissa techo ninke kayi lubbote hee'ne qaangeemmo gedeno kaayyo afi'noommo. Kaayyaataama ilamaati, wona suusa beeqqate injo afi'noommo ilamaati yaa dandiinanni. Hawalle hagiidhinummo wirro. Konne sumuda uurrisa hasiisseehu dhaggete yinanitenni gede badhiidihu nookkiha woy badhee noo dhagge nookkiha albaanni noorichi dino yinanitenni gede Sidaamu mootimma ikkine xa shiimare wodana qo'la hananfoommo daafira albaanni babbaxxitino yannara lubbote waaga baattanni dagguta ejjeetto qaaga qaaggote ikkawo sumuda uurrisate Sidaamuyiti mootimma murata hedooti amaddeehu. Konnirano ninke biirowa tini qinaabbaa gede assineenna babbaxxitino jiro gaammeenna kuni loosi loosama hasiissaata ammanne ayirradu amaalete minino kaajjisheenna sa'noe. Konne kayi looso loonsayihu handuruffine ka'ne wole uurrinsha gede sammine loonsayi looso ikkikkinni dagate wolambinaatinna wolapho ledo xaadiha ikkasi dagayiwii hedo daa hasiissanno, dagayiwii hedo gamba assa hasiissanno, duuchante hedo macciishsha hasiissanno. Techo koye gamba yiino manni tenne hedubba gamba assate, amaalamate, malate, falate hedo aanno yineeti hedo assinoyihu. Tennera ikkitaata kayinni babbaxxitino fullahaanonna handaaru afaaleeyyenni konne looso qinaambe loonsayiti keeshshinoommohu. Isi Sidaamuyiti sharroti dhagge akatase maa afidhino? Sidaamu xa qoqqowo ikke wolapha geeshsha sharrosi akati hiittooho? Sharroehu danu babbaxxaano ikkiro xaa ilama geeshsha kayinni lubbote waaga, mundeete waaga ilama tini baattino. Konne baattino waaga hiitto asse mereersino garinni uurrisa dandiinanni, leellisha dandiinanni yitaati kawaanni kaima ikkitaati borrote shiqqeenna hedo uyitawo hedo gamba assinanni bareeti tini bare. Tenne bare aanne kayinni hiittoorichi uurra hasiissanno yaannota kawiinni gedenaanni hasaawu battalarano ikko mittu mittunku foniisira noota abbanna hatti hedo xaphi yitaa yineeti hendayihu. Konne loosira ikkadote yinanni gari deerru deerruyi borro qixxaabbinota shiqisha marha gibireeti gedenaanni heedhaankehu. Tenne assinihu gedensaanni gamba yiino manniwi tini daggaa yineeti agarrayihu. Kuni ayirrinyi techo albaa sai manni yee agura ikkikki ilamate ilama sufamaaha, dhagge hawantaokkiha, dhaggete ayirrinye ikkawo gede ga'a ilamano adhite suffara qummi assanni Sidaamu umisi umosi gashshara, su'misi afamara maccaha ikkara, Itophiyaho heedhanno daga ledo taale leellaranna taale torbara noosi halcho kaiminni baatino waagi dhagge abbaakkiho. Ikkino daafira xibbenna sajjuu diri giddo batinye ilama sa'anna waaga baatta abbitinoha techo ilamano noo daga ledo halante sharronkenna halchonke guma laaltawo gede assiteenna Maganuno iima hee're fajjeenna xaa yannara Sidaama yinanniha Tophiyu giddo qaaqqu nafa afino yaa dandiinanni. Tini qeelle dagginohu seeda yanna adhine ka'noommo sharrote guma ikkino daafira tashshi yaankera hasiisanno yitawoti no. Sidaamu sharro xitiichinohu mittu hedo kalaqantanno injonni umosi umisi gashshe lophosi rakkinota assararaati. Wo'munku alee kayinni maafamoommo, maaxamoommo noo gari tantanote ikkito Sidaami ayirrinye ikkadu garinni dixawissinote tawo kaimi ikkino daafira konni gari loonsoyi loosi xa guma laali gedensoonni Sidaamu noo deerra ani ki'nera kiire odeessa hasiisanno yee dihedeemmo. Tini baala noowa heedheenna gatinonke gafi hee'riro bero sa'nummo doogo ilamate qaaginsanni, sa'nummo doogo giddo shalanqummo darganna kayinni guma laallummo dargano ilama badde affanno gede assinanni. Shalanqiwa marro shalanqannikki gari, guma laallummowa wolqanke maati yaanno sirnya giddonni adhine albankee noo sharrora isonni siqqo assi'ne ga'ano alba higge ilama hadhanno daafiranna yanna yannatenni woyyita ha'ra hasiissanno daafira lende wole guma afi'rate horoonsi'ra hasiissannonketaati nooe daafira gedensoonni minaalbaati barete hasaambayi woteno fincine xinqine hasaambayita ikkitanno yitawoti nooe. Xaphoomunni Kunni gari dangoommoti noo gede ikkite heedheenna Sidaamu xa iillino deerra iilliehu mittimmasi kaajjitu barraati. Xaano mittimmanke sharronke guma laaltinona, laaltino gumino guma la'nanni hee'noommona, hakkii sae lophate, hakkii sa'ne halchinoommowa iillate xaano mittee Sidaama alba qole tuuqa hasiissawonkena. Ise kayi hiikkinanni hee'noommo yitawotino torbinayire afidhinota labbawo. Mitte sharramme baantoe waagi mitto ilaalanna tullicha fullummo gedensoonni, mayi gatinke yaannoha xaadisi'ne usudhine xaano aantete fullayi gooddo wolqa assi'ne fula hasiissanna fooliishshi'noommo tullichira hee'ne farsha yiisiisawonke gari Sidaamu mitto ikkino wayi ha'micho hawe alenna woro anenna iso yee bibbidamiro la'aahurano Xa su'minke su'nee iillino deerri, maccankenna dhaggenke biiffano deerri hakkuyi ayirrinye amade sufate qarrisawo. Insa isi yitawoti ikkineemmo ikkitonni macciishshihu qole ninke malxifatawoti qolle towaaxxinayire afidhinoti nooha labbawo. Wole widoo kayinni wolqanke mitto assi'noommoro alba agartinonke sharro buximate. Sidaamu ayirrinyella afi'noommo ikkina tewono hasi'neemmo geeshshi miinja diafi'no. Hasi'nanni geeshshi miinja afi'rate mittimma kaajjishi'ne baalunku albaa noo sharro hallinse gafa gafanka gannummorooti xaphi yitino wolqanni halchinoyiwa iilla dandiineemmo. Hattee assa hooltawo gediiti wolqate fincamanna billaalla buximate giddo keeshshineemmo gede assitawoti togoo ikkina ha'nummoro mimmito itammeemmoha labbawoti huluullissawo hajubbano noo daafira ani Sidaama hiikka noommo yitawota seekke giddore hegersa laara hasiissawo. Sa'inoti heedhuro geercho afi'noommo mannaati. Sa'inoti heedhuro mimmito xa'mamme taashshi'neemmo mannaati. Berono miliqquwanna fallaadduwa labbaa wote Geerchuno suwisanna diaffinino yinanna sa'uta dhaaphinanni tenne deerra iillino mannaatina. Gashshaanote dooni la'neemmo wote badooshshunna xixxiiwama xiiwama nafa nooha lawawo coye gamba gamba assate ninke doo hala'ladu wodani noonke yine hendeemmo. Dangummo gari nafa tenne leellishino'neho yeella hedeemmo. Ninke doo godowa hala'line mimmito gamba assate looso loonsanni hee'noommo. Kowiichono hakkono fincamaari hee'riro baalunku halamme Sidaama mitto assino yitawoti sharronke dhagge giddo rosicho adhine albira dhaabba hasiissanno hajo labbaoe. Techonke xaadooshshi dira kamballi yeemmo wote seeda yanna baanti lubbote waagi usurama darama ajjinota dikkitino. Tini kayinni umise gari sharro ga'a ilamara meessiterano afante sufa hasiissaote. Hakkii saeena Itophiyu daga giddono ise jawaata sharramaancho daga yine kiirre kullayi dagubba giddo dhaggetenni dhagge loossino daga mitte Sidaami dagaati. Kayi loossino sharrote dhagge hakko deerri kulantaa dino. Kulamanna afama hooggeehu ku'la hoongoommo daafiraati. Kulawo manni, borreessawo manni, xawisawo manni, sirbuno, faarsoteno, wole wole xaadooshshu dooggano bowirse kuli manni dhagge dhaggete garinni Tophiyu dhagge kikkinsayi wote borreessanta afantanno. Dhaggete yaa mitte daga ayimma xawissawo hajo giddo mittete. Dagate jawaante no ledde bowirsite leellishshawo hajo giddo mittete. Konne ikkino daafira Sidaami jawaata daga ikkasi bashshono anfoyi, bashsho anfoyihu alee kayi xa roorenka luphite Sidaami Sidaamimmateno kalaqi'noommo qoqqowu injoono baandiru gede gotti yite leeltaano ikkito ilamate ilama sa'awo garinni sumuda hasiissa. Sumundayiri giddo hayyitte doogonni, mitu dokimentere filmenni, mitu maxaafa borreessatenni, mituno wole wole tenne doogoonni heedhanno egenno injoo horoonsi'ne ninke ronsoommo yineemmo ilama roorenkanni annimmanna halaafinete adhine Sidaami dhagge luphite leeltanno gede assa baalunkuwi agarrannita ikkitinota qaagiissanni gashshootu gede kayinni Kunni alba sa'aa daggu dhagge hawantawokki gari sumunde la'aahurano kultaana leeltawo gari ga'a ilamarano qaaggo ikkita sufantawo gari wora hasiissu. Togoota worreemmo gede Sidaamu qoqqowo safiri barra dagate e'noommo qaale xaa geya qixxaawo assinanni keeshshinoommo. Assinoommo qixxaawo kaiminni ninke doo loosama loosi goofeenna xa loosu giddora qixxaawote loosi goofeenna loosu giddora eate feeffantaa hee'noommo. Ikkeennano sharro dagaata ikkitino daafira dagate sharro filiqqisawo sumudi nna ha'nayi harinsho mala xa'mita. Sidaami daga hasatto mereersitinota ikka hasiisawo daafira lawishshu gede sumuda worreemmo yineemmohu Hawaasi quchumiraati. Hawaasi quchumira sumuda worrayi bayichinna injo batinye bayichooti. Tenne mittunna gaamo calla gumulturo sharrote annuwa ikkewo Sidaami qaccete qaccete geeshsha noohu togo ikkanku togo ikkeemmero gati ikkeemmero woyyaahu gatiho yitawoti assi'noommorna loosi'noommore mittimmanke garinni hagiirre ajishshawoti daggawokki gede hakka sa'nara albaanni boodere ge'ne torba hasiisawo daafira hakkii sa'neennano sumuxxineemmo sumudi filiqqisawo amadosi maa maa ikkituro woyyawo yitawotino hattonni dhaggete biso ikkasenni duuchu masaale abbewota ikkituro Sidaama mereersitawo yine hendayi daafira togooti hattoo hajora torbitawoti malu amaalu amaalete bare kunni gari qixxaabbino. Sidaamu baalunku kunni hari giddo gamba yee torbe afaawokki daafira Sidaama riqiwawo yine hendayi manni gamba yineeti hee'noommohu. Ikkeennano xa koye hasaambiri fincote doogoonni filiqqisawo daafira hala'lado Sidaami daga koye shiqireno hasaambireno affu gedenso heedhawo tuqu xaadooshshi injonni hala'ladunni hedose filiqqissankeraati hasi'neemmo. Gibaate utankeraati hasi'neemmo. Fulleno miidiyunni xa'minara dandiine duucha manna hakkii saeenna xa hala'lado manna xaadissaati soshal miidiyu xaadooshshino no. Anera togo ikkeemmero woyya yaannohu hala'ladunni mannu hedo hariseemmero hattee baala gamba assine cu'mine cuunfine roore gutita assitinotanna Sidaama mereersitinota Sidaamu halchonna wodana kassi assitaworicho asse saate gashshootu gede qixxaawanyoota ikkinoommo daafira ninke kayi albisaano daga riqimbe dagate foniita tenne barera torbine woyyewore malle togo ikkeemmero Hattoore assenke tawo dhaansanna faasho wodhine ki'neno ninkera eeggo utineenna amandoommo garinni alba qole qaafisiisate qixxaawanyaata ikkinoommota tenne bare beeqqaanonnino kayinni wodana hala'line tenne dhaggete harinsho giddo badhe hige hara lowore tirfitawo yee dihedeemmo. Albillicho hiittooha ikkiro seyanno yitawota siqqi'ne hakkii ka'nummoro danchaho. Kunni gari ajo akkali hegersine hasaawanke yanna adhine fincine xinqinenna torbine Sidaama riqiwaawore ilamate ilamara sa'aawore techo sumunde sa'nummoro danchaho yitaa kaimi woshshinoyita affine yanna'nenna egenno'ne uyitinankera lowo aarrinyinni xawiseemmo. Kunni garinni techo tenne torbinanni bare faajjete hananfoommota kulanni aantete hasaawi widira sa'neemmo. Lowo geya galata. Deede Deewisoho dawummohuno Cirrete woradi giddonni dawummo. Su'ma'ya Deedde Deewiso yinanni. Keeshshoommono sharrote alame giddo keeshshoommo. Macarrashu urderano gatoommo aneeti. Kayinnilla xa tenne giddo coyi'rammora baxeemmoti maati yitini ikkiro, woyyata galateemmo'nehu lamunku widinni bi'reenkunni ninke sharrammummo woyte sharro tenne diteo calla sharramoyna Sidaamu manni kalaqamuyi adhe anga dayino. Xibbenna sajjoo diro nayina Sidaamu manni baatto Itophiyuta Absiinaho yinanna Kiristoosi ilamara gobbaamma iti alamete giddo nugusa ikke gashshinota matsaaffa coyidhanno. Xinaatete ille laeemmo woyte hattino hawulte Sidaamu yite yinanniti yesidaama hawulti yinanniti 60 diri hawulte no. Mayira yitiniro Sidaamu yanna baalate agurino diri dino. Egennaamminke agurtino diri dino. Ku'u reyiro ku'u sa'annilla, ku'u reyiro ku'u sa'annilla worbuullinke gooffayi hadhayi abbite macarrashu sa'ate xa ninke diro iillita afaamuuzete qasammoommo. Qasama tenne qasammeemmo geeshsha agurrummokki aqwaarranxummokki jawa yanna qasammayi keeshshino. Nibiratenkeno hunne, heeshshonkeno hunne. Mayira yine Sidaamaho yine. Sidaamu wolaphara wolaphineemmo woyte Sidaamu dikoye calla dihakko xawona yinayihu barrichaho beyyebootaho cirrete de ninke qasammoommohu Sidaamu daga mayinayi qasammeemmo hakkawaro nafa sharrammeemmo sharro dininke callite Kolishshu wayi geeshsha Sidaamu mannite, Sidaamu manna kadante atto sharrami baqqite, baqqite sharrami taallekkira yinanniti qasamma keeshshinoommo. Kayinnina ninke hakkaworono dagge ka'e babbadde insa baxxeewo bete dagge kaddaankehula Semeeni dagge kaddaanke. Atse Minilik waro kandi warono qingizaatete kuri affa heedhenni agirgajete giddo dagge assitaanke agaaguleno Ofolline ninke manninke fooliishshi'no barru dino. Xa kayinni ani mitte yaammora baxoommoti xa marichooti yitini ikkiro, reyite gooffurino heedhe barahuyiri ba'e baattote iima xa ha'ne danga yinanni woyte qalde lawawo doogote reeshshu ikke uwayenna agurre ha'nanni gara ofollewa gatayi gara la'niro xa ka'ne wi'linayite. Hakkoye barra hoole mittowa abbe daye dubbo ofollineenna Gamu manni dubboho nooha xa mite mite yannara la'iniro mannanke shine woy shiniwa digatino. Goowasi murre haa'ne abbine anna sunqinanni manni no. Goowa murre haa'ne hoolle anna sunqinoyi manni no. Layinkita maati tini ikkiro hakko mannoota beyyebootaho uwe reeshshinsa uweenna taarikensa nafa wona yininte gede hawultubbano assinisiro Xa Oromote giddo la'nanni woyte gowa murroonni abbine suntoonniha la'niro hakkoye footosino ledo kayinse worroyi. Xa koye daye lae duucha yanna daye tenne ani hawultubba laeemmo woyte bexaam das yaa'e. Ayeoota la'niro Warawo Baallichihunnata la'nanni woyte Warawo Baallichihu alba taarikete giddo la'niro haanja wore baalle Warawo Baallicha shiinosi Amaaru Mamanchi Shaallicha yinannihu hakkawaro afuilla yinanni keeshshinona illete la'nanni woyte xa anjete massayi keeshshitawo. Manninke Kadote giddo ha'rayi ha'rayi barrasi abbe Maganu fushshi wote xa manninkera baatto hakko dargi ajjiyo ko dargi ajjiyo yaa dasiissaana ma ikka hasiissaase Sidaamu xa barrisi daye wolaphote barri daye taagaanku mimmitu ledo godowa ba'ne sasu manni daye xaadeenna Maganu haare abbe fushshiyo sasu manni xaadiyo yaa mayyaate tiniro masraabeeta mite Naggaadde lame arso adare baatto loosidhino garo sasenti xaaddu barra kae raare mannu mannu beetti dandaakki sa''ate kae wi'leeti xa tenne killile afara dandiino. Kayi ninke gaarammeemmohuno hakkawaro dininke dubboho hee'ne dange darguwa amandeemmo yinanniiti. Koye tamaarino manni baalunkunni giddo noohu afi're kae amaxxe hakkulla tamaararaati. Kuni mannu xa gamu goofihu mannu timirtete qalame nafa diafino. Xa kayinni. Ani woyyate yeemmo'nehu duuchano xa kikkisse jaalla'ya barahu giddo ofollinummotino ledo gaarammayi keeshshinummoti yitaareetiyo. Jawareetiyo. Jawareetiyo. Xa kayinni waannu alaami. Ninke kayi Maganu abbe konne barra abbe iillishe xawisiwete. Xawaabba konne afi'nummo woyte ki'nenna ninke mitto ikkinummo woyte wole agurreenna ninkeho mannu dingete albaanni konni alba jawasi giwayi keeshshara dandaanno, jawasi ba''ayi keeshshino. Jawa kullummo'ne ikkiro tenneeti yee dikuleemmo'ne, shoyilliina lamalu manni egennaamu manninke manni goofino. Zirzireno anga duqqine ha'nayi keeshshinoommo. Xa kayinni qaxxita manninkera ma assa hasiissanno yiniro jawa xonneno dunneemmo xa konni ka'a. Diishsho umise nafa hadhaa woyte womase agarta. Qarru hee're baalesilxaanete ki'newa noohano ikkiro wossanamewo woradunni sajjiina lewunku woradichi daye woradi giddonni daye geerru daye ate xa'me isi kuni qarri maati yee xa'miro ateno mannu dixona. Gashshiya xonneemmo yite manninke hiikko haraaro ani di''illoommo techo geeshshano jawa coye ikkara danda. Kayinni Maganu kaa'leenna afoonke mitto ikkinummo woyte barahaho ba'no baattote mullawa gadadaa'mayi keeshshino daye konne barra afi'rinohura Maganoho galatu iillosi. Ani wolere mittore yeemmori dino, Maganoho ayirrinyu ikkosi. Mayira yitiniro, xa kayi mannanke barra Maganu mitto xaadisino daafira noo mitiimma, noo qarra mittimmate tirreemmoha ikka hasiissannose. Barahaho hadhu roduuwi ledo mitikkita ikka dandeemma. Xa kayinni bainoha barranke abbeenna, Maganu soodo soodeenna Sidaamu su'ma afi'reenna, su'manke afi'rate umi kaayyo ikkitanna Maganu barra uyinonke daafira Maganoho galatu ikkosi. Maassamo Maganu su'mi. Gotti Maganu yoo. Hakkuyi aanche su'ma'ya kula dandeemma'ne. Su'mi'ya Dikito Doogaaro Yuntihunnite. Bayichi'ya Horooreessu woradaati. Kayinni dhagge shiima Sidaamuyita sa'anna laoommata sharramaanonniti shiima kicete noota qummi assamma'nera wodanu giddo laala nooe macciishshitinanni. Darge qarrissara daga gudde, Darge qarrissara daga gudde. Sidaama shitino goowa murte, rodoo'ya sharrami qodhi fulte, kakkalo ikkite mundee dunte goxxooti agurte, kakkalo ikkite mundee dunte goxxooti agurte. Rodoo'ya goowasi gorrineenna, anna'ya coyi'rata beeshshineenna. Sharrote kaoomma qarrinseenna beebba assineenna Sharrote kaoomma qarrinseenna beebba assineenna Ama dagge layi'reno yite Ama dagge layi'reno yite Reeshshasi goshooshi yitu shite Ama dagge reeshsha goshoosheenna Irri qecci yitu oso'lite beebbaataamo shite Irri qecci yitu oso'lite beebbaataamo shite Sharronke tini hattoonni daggino. Goshooshinanna abbinoommo sharrooti. Sharronke sharramaanchu reyanno, sharro direyitawo, sharramayi reyinoha dhagge faarsitawo yininte gede dhagge Sidaaminketi togoonni dagginote. Tenne guma laalteenna Sidaamu mundee tewo gumanke afi'noommo daafira Maganoho galatu iillosi, Maganoho galatu ikkosi. Baalunku sharramino. Tenne sharro sharrammi woyte di sagale itayi calla sharramino, di waa agayi calla sharramino, waano hooge sagaleno hooge haqqa itayi hogophe harinoha suncho mummure itayi sharramino Sidaamu. Hakkeeshshi geyaati sharraminohu. Ninke saba hulettira ha'noommo, saba hulettirana hakka woyte honsu kumi manni ha'noommo. Honsu ha'noommohu giddo mannu taarike ille affeewore ledo hee'noyire kulle sa'a hasiissahona ha'nanna doogo Soobiraho yinanniwa marreenna dafaxunni dagge doyissite agartino. Hakko agartaa woyte aganyo shanjae gara ikkitewo urde adhe harino. Hakku hattee urde sae albaa hige sae qase hakkoye urde hoole. Hakkiichinni hakkoye manna gatiseennaati sa'ne ha'noonnihu. Taarike mannuyita kayinsayina jaginaho honse kume manna reyo gatisino. Mannu taarike kulle ha'nanni. Hakkiichinni marreenna sajjuu barrinni iillitinanni yineenna ha'noommona, sajjuu barri Doolo Fiiltu iillitinanni yinanni woyte sagale adhinoyiti hakko gooffu, mannu hudi'ri, arrishsho amaddu, barahu amadi, mannu goofita Ashe Hojjaawihu gotti yee Sidaamu goofi Magano yee anga farri yiino. Hakkii farri yeenna abbe xeena xabbi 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 assino. Taarikete ledo noo manni afino. Hakkiichi xa mannu kawa garano hoogi ka'a garano iilla didandiyo wode shoyilloo barra ale gariti hooge mayyi duguna iillitu Sidaamuyi badama duguna iillitu ayidduwi badama xoore amaddino dooloha katama Baxeworino ikkeenna baxeworino dayenna gobba Sidaamuyite xuquri wayi kawa hakkiicho hakko harayi hakkiicho hakkeeshshi jaginaati mannu hudire hee're hakkiichinni hare shoyilli ontayina honse barra lekkate hare goofino mannu. Doogo reyinohu lekka darshiwa hunne ha'noyi babbaxxitino taarikeeti. Hakkuyinni sharrame dayino mannu reyyeno noo mannaati. Hakkawari Sidaami Koye daye Hawaasa fulino xa tenne killilete aana ejjeettote yineenna hakka wari giffiite manni hakka woyteeti kalaqaminohu layinki ikke. Hakkuyi daafira Sidaamu sharro kulleno digundayite baalunku sharramino, gobba baalate sharramino, babbaxxino garinni mannu sharramino. Kayinni xa halaalu mannu baalunku afa hasiissawoti Halaalu xa biqqi biqqi yaa jammarino. Xa tewo hasaamboyi hasaawi halaale koye fushshitawote. Halaale koye doogo amadawote. Ki'neno tenne pirogiraame qixxeessitine gamba assitinoyere Maganu maassiro'neeti ani yeemmohu. Mannu bisootesi baalare hasaawino techo. Wolu silsaawi baxxitawote tewo. Kunninni ani xa ba'aera xa yeemmoti kibir peredaanti xa qaxxita togoo silsaawa nikikkeha konne togo mannu baala hasaawannoha mitto barra assenke daga fiidhe daggeenna wossanamo manni dayenna dikageeshshihuna dayenna kuni baalunku ise Sidaamu qarri maati? Sidaama qarrisiori maati? Mimmito gimbeemmori maati? Mimmito inteemmori maati? Ku'u silxaane amadinoti tarasilla gashshe dirraho. Tarasi gashshe dirrahote ku'u laaraho. Kayi baalu silxaane diamandeemmo. Silxaane amade aano ayirrinse ha'nummoro, silxaane amandokkiha silxaanete dirre aano ayirrinse ha'nummoro daganke su'mi ka''aho. Gobbate su'mi kao, Sidaamu su'mi kao. Konne ayirrinyenke mayira hunneemmo? Mimmitonke xa tewohu tewo xa dassi diyao, silxaanete noohuno nookkihuno gamba yee daye ofolliyo. Kunni gari ha'nummoro may qocca eonke? Wolewa marrummoro dagayiwa marre xaandeemmo woyte saalleemmo. Geeshshinke ajewo daafira uddano koye ooso kawanna ka'a bedeeddawo gede ninke anje leellinanni qarrammoommo. Beeqqinanni beeqqora mitte ministereetilla ninkera unoyihu dianjoommo daafiraati. Hakkuyi daafira mimmitonke amande ha'nummoro hakkono lame sase adha dandiineemmo. Mimmitonke amande ha'nummoro koyeno lowo lopho daraja ha'ra dandiineemmona togoo silsaawa kunni garinni mannu mannuyi xaadawa tikikkilanyu Sidaami mimmitosi seejje araarse ka''aaha ikka hasiissanno. Lowowa marrummoro godda'ammoommo. Aleenni ha'neemmo woyte kiiro xe'ne godda'ammoommo. Marreemmowa biiroteno ikko ayeewano ikko kiiro xe'eenna qarrammoyi. Ko gari la'ano. Koye kayi mimmito baxxe ani konneeti ani konneeti yee massaraati hiikka higaraati reyaate gobbaanni noori dino. Tenne seekkine afa hasiissanno. Ani tenneeti yeemmoti te'ee kayinni raa doorrayi noyetera qaxxita mittu manchi taarike mittetella. Sidaamu taarike mitto bayicholla ikkanno. Mittu garilla ikkano. Ti'i sumuduno rayi noowa hakkiicholla ikkano. Mayira bande dianfayi taarike. Ayere loonso wolewano la'noommo Ameerikahono ikko baalante isteetera taarikese mitto ayinate taarikese baalante isteetera hatteella worrayi dana nafa disoorrinayi. Hakkuyi daafira mittowa ikkiro gamba yee qote amadinowa ikkiro danchaho yitawote galaxxeemmo. Arooreessu woradira onte agana gale hee'reenna naase ontunni qasami. Malga. Malga ontu qasamihu hatte qawwe ditirreemmo yitaari agani jobbisunnao, heewiso'o, hanaaqo'o, gabbiso'o katattalti daggu. Egennommo daafinni isi hakko hee'neenna dayi. Naase agane olu kai, hora kai, borrichaho kai, Sidaamu hakkiinni jammare qasihu ise. Mikinaatu maati yine xa'mininkero iso elteyokkiri ninke deltawona Sidaama olammo yinanni amande hatteeti ka'noommoti. Sharronkella umu tenneeti. Sharrammoyi ha'noyi qodhine dangoyi. Doogo wona yinanni geeshsha hude goo'ro lekkate hakkawaro caammu shifine wodhine ha'ne danfayi. Wayi dino. Hakku wayi noohu Wobi, Woommani, Dumaali, Maanu, Iyyu Galaanu egemmanno. Ha'ne danfayi. Ha'ne anfayikkiwa agarrannilla daanna hakko ka'a naachuno ka'a qu'muudote yineenna lekka qassaatino baqete caamma wodhine shifine mitto hashsha ha'ne digallayiho. Barahu lubbo tayisino kinnate carete hakkunni giddo xoroorrine sa'ne marre amari iilline massara qodhine honse agara sanaqalle galagalle hakkiichinni xiite baa'ne hakke abbine dargete wottaaddari ledo taaggalammo. Taaggalammona jaginaho ninke siraatu lakadionke siraatu lakadionke leellaanke wondinnatenkenna wonnenke la'neemmo woyte insa ledo olu gaaxameennanke xoonqummo ikkiinni balete qolle bansa balete qolle horoorreessa balete qolle worqa balete qolle gobba mittore fulte diqaxaxxartanno dargete mangiste. Hakku daafira hakki olammoommo gedeenni abbine kaweeshshi geeshsha Sidaamu woradi mittu gatiyonku dino agar salaame wondi wo'mu qoxaaxxarroommo haaqime xiyyiitete ninkera akkawaro qarru layinki meeshsho sajjiina ontu barri tafu shoyilliina ontu barri doogo ha'ne xiyyiite abbine danfe lowo geya kabbaaddannanke gaala hogomba iso juuqa assine iso kayinsa harre mitu goofanna mitu reenanna mitu 7 xibbe 9 xibbe qodhine suncho inte Waa angeemmokkiri gooro shitanna lamala barra waasa afoo wodhinummokki abbine olammoommo oli leellaanke. Hakku daafira amandoommo wolaphonke dagurreemmo yine olamma abbine kawa iillinshummo. Iillinshummo woyte horooreessa olu giirate, bansa giirate, duumbaaneno doogo cunfeennanke hoforso atte gede marre kune Dumaale Iyya Galaana fullammo geeshshite cuffaanke duumba higge. Duumba higuro doogo dino yita galagalle duumbara ha'ne kuri affaano aganyo roduuwinke hakkeeshshi geeshsha ha'ne olamma abbino. Duumba adanu fa'nina kawaano olamma. Dargate wottaaddari aqime ninke diroorrona maati roorroonkehu iimaa jeetete miigi gantannanke. Hoconcoraamu bodi olamma hee'noommore wona kayisino rodinke. Hoconcoraamu bodi olammeemmore miigi ganiyonke. Gatteori dino. Ninkera assiteokkiri dargi. Hakku daafira olu hakkunni gaaxxantanna Abeel qolino harre caffunnita ontu callu qoltino sajju makeenita wode haala yitino marensa shinita mare shiidhunsa lamalu diritayina hakkii kayissiyoti bawonde amlak atte gidalni bagiddaaj ነው መጣሁት ይታና ሲዳሞ ሶ ኬሽ ኬሻ ኮዋንሰ ቀልጥታ ኦለንቴ hamba ikkite hakku daafira ninkera xa gattiyooti be yiita gattiyootino gattiyoro alba gattiyo maganu ikko'nena xa madirake fantine kuni halaali ikko wixo bootali duquce halaalu baiwano mariwano marino diba'anno fugude yebire sidaamu maassiriyooti leeltaanke sharro abbinoeti qallaale dikkitino olammo olino qallaalenna dikkino xa mitte Xa'mammorano konni ka'ano assitinara baxoommoti Wolda Amaanueeli ledo goddanyooti ninkeeti. Isi hari waro ledosi ha'noommo. Sinqe ledonke itanno, daafuriro fooliishshidhanno. Hakko lekkate ha'ra dayino lame sase hige. Ha'ra doogote reyi. Sidaamu halaali reyi. Ha'ra doogote reyi. Maati gatteyonketi xa saihu sai reyuno reyi. No hee'noommore mayira su'ma damandayi? Hee'noommore mayira su'ma damandayi? Mayira mitte dokimente mayira dikalanqayi? Footonke kayinse ba'a ikki gede oosote oosora diworraanke? Dana ba'noommoreeti? Xinqoo fulloommoreeti? Doolaa fulloommo mayira woradu kiironni amande ka'ne ninke dokimente mayira deedhu? Xa wona nafa xa'mattonkeni agarru. Hakka waro amarira hadhini manni giddo konne meu manchi no yite mayira dixa'mattonke? Heedhino hakka wari manni lubbote heedhino Sidaamaho mayira dileellishattonke? Dana ba'noommoreeti, qumnate ba'noommoreeti, xaani ukke ha'raa noommo hakka waro seele lekkate ha'ranna gooffeennaeti. Kasaraho higeemmo. Hakku daafira konni ka'a ikkaari wona ikke saiyona taalloonyu yitini gede halaalu ikko'nena halaale fantinoena. Xa konni ka'a reyine goonfa hee'noommo. Aganu jobbisunnao reyitino, ashe hojjaamunnao reyitino, labballu labballu. Xa hee'noommo qunxaare maadarete amadinke. Hee'noommo qunxaare maadarete taarikenkeno ba'oonke. Isi mayira gobaanya'ninkero woshshine ka'nenti mitto darga ofoshshiinshe hasaamminkero ma ikkinoommo? Dimanna. Mittu barri sissawino mayira woshshootunke? Aada assine la'nanke, aada assine amandanke, fooliishshi'neemmowano hoongummoro hasaawu fooliishshiishittonkero dancha. Duuchunkuri albaanni asse kai yaammora hasi'reemmo Maganinkera galatu iillo. Hendoommoti baala albankee noona. Konne baala tenne addaraashera ofolline mitteenni banxeemmorino gimbeemmorino, mimmito anfoommorino hoongoommorino, alaamunni baxxinummorono hedotennino egennoteno ikko woliri babbaxxino daraji hee'rinkerino koye konne barra techo mitteenni Sidaamu sharramaasinere Somaaliya ha'rihunnitano ikko Xaaleenu yannanni jammare Miliki siraati kadiwunni jammare Sidaamaho sharrammo mannita coyi'ne hasaambe hakko mannira sumuda uurrinsanni baycho hasatenni malatenna amaalamate xaandoommohu yannano uyinonke mannira mitohono wodana oye mitte hasaambeemmo gede assino mannira baalesilxaaneteno ikko gillesewootaho lowo geya galateemmo. Lede yeemmohu mayiraati? Bero ane kawiichira dayemmo gede assinohu wossantino budune anete. Mayiraati ninkera inde dirjit dirjitete gede assine mayira dixaanfoyinke? Kuni mannu loonsannihu sumuda loonsanni manniwe gilleseboota di''ikkitino. Wona gilleseboota kulawo mannu Xaaleenu yannara olammohu gilletenniiti. Mitu mitu manni hakkiicho gobba hawulte loonsoyi tadaraajja'eyo malkenninna qawwenna xiyyite badhete bayidhe Sidaamu hizbe alamenna akkabaawe affawo gede Xuqur Wayi widoonni macciishamannokki qaale alame affawo gede assitino budune tenne tadaraajja'inote qawwetenna xiyyitetenni Maikelawe mangiste olte Sidaama alamete egensiisinote Sidaamu wolaphote millimillo mittu qaali hakko noohu qaalu hakku wolaphote yaanno qaali jimmire ninke aana jammartinotena hakko mannira tsaanfayi wote lubbote nookkiha aguranni noohura jajjabbaho lemissale xa yinoommo manni giddo bolka qixxeessao lawaa manni Hayle Lagiddioo lawaa manni tawaaqe manni lubbote noohu noo gedee hee'reenna reyinohu gatino gedee hee'reenna mayira diwoshshinayi Ninkerano hatto mayira dassina yineeti galteennae daa dihasi'roommo yee ani kayi gedeno daye laummo wote xaano dassi yaannoe lowo geeshsha dancha jimmaarooti, dancha harinshooti, gamba assitannonkete. Oyimbarra Sidaamu wolaphote milli milli afi're umisi umosi gashsho yineenna olammeemmo waro kawaanni olanno manna ninkeho ninkeha goowa mure kaeentinni abbe dikkote sutanno. Di Dargete, di Amaaru mannaati, di Tigirete oosooti, di Wolayittaho ninke mannaati. Tule Tongoliya lekka murre barra lamala ooso di bokkote goowa murre ka'ne goowa murre wote di woriido abbinanna leemmichote goowa qanse ka'neentinni abbine dikkote daayye suntayi waro suchisiissaati barambarsi rodda marte shitaati tenne ninke mannaantilla. Ninke dange kowiicho kayi tadaraajja'ne Sidaamu wombare lame shiigirete yannara amande ka'neentinni Coyi'ramme Sidaamu killile simminte uurrinseemmo yannara manna lamewa badde ka'eentinni xa lamewa baxxitu budunenna hayle wolqa gobba gashshituti Ihadegi woyyaane ninkewiinni manna ninkenkayi badde ka'eentinni killile simminti cafallaqqe hunte wole killile ikkite gattutenna ninketa asaannasse la'e Sidaama Debuubete yinanni manna assiteenna ninke hakkeeshshi geeshsha ninke kadamme ha'nonna reyino manna mayinanni keeshshinoonni yiniro babbaxxino su'ma uyinanna techo wolaphote sharrammo mannaati yinanni manna su'ma wole uyino. Mannu qawwe qodhe sajjoo barranna shoyilloo barra ha're hattee qawwe badhete adhe daye tenne gobbara olame dargete afincira Hawaasi zuuri geeshsha Gugumanna Baale jambare qasawo geeshsha lalo hollara horraranna manna shaara darawo mannu. Lalu hakkeeshshi xiqime abbaaricho dikkino. Hakkeeshshi hadhino haylenna wolqa sharro hattee aqxaacca hunne anqoashshanshayi keeshshinoonniti keeshshinoonniti ninkera quccitete macciishshantaonke daafira xaano hatti sa'eenna gatteenna techo baalinke kayi hatteenni tamaaratenni sa'yoositatenni afatenni tamaaratenni mimmito amandeemmo huneeta ammachaacha iyo budiranna gashshooti konnira xaano lede galata ammora hasi'reemmo. Xaano leddine ammachaacha enke gamba yineemmo. Albitino sharro tenne labbinammoraati ninke dibunsheteeti digibboteeti Sidaamuray albiidi siraati ledo tanaaqwarranninna usurammay giwammay xiiwammanni xiibbannanke riiccannanke keeshshinoommohuno tenne labbineemmo yineeti. Tini kayi daddaggino tenne yannara dancha kaayyooti. Tenne kaayyo abbino manni shiima calla dikkino. Dininke budineeti calla yaateeti. Wona itini gede Xaaleenu yannanni jammare begillimmi hone betenaaxxili woyni bebuduni sharrammo sharro dimmiri wuxxeeteeti. Tenne abbitinotina hakkoye ikkino daafira xaano ikkiro xuru jimmarono mimmito amando hassaawe beeqqino kinne hee'noonni no macciishshamaari duuchareeti alba xiibbaa'ne budunenna riiccaa'ne budune tenne asse taa'neti tenne agurre taa'ne budune xaa yannara leeltannonke dino ki'ne albaanni ki'ne badheenni dino ninkeetilla ki'nera badhee uurrineemmo'neri ninkeetilla amaalleemmo'neri konni ka'aanni xiiwetenna layinkita Sidaamu qoqqowo anga'ne fushshaahunna hoolanno lopho gedena qolanno nookkiti leeltanni noonkera ki'neno mimmito amadde shoolu diri konni giddo la'nanni hee'noommo ikkito danchaho jimmaarooti limaatete widoo gatinoro la'nanni hee'noommo assitinanni hee'noonnirino ki'ne widoono wole timirtete widoonni tamaarro beetto qaxarate aana noo chiggire annu beetto tamaarsiisi'reenna ይቅርታ tenne giddo ፓራስ bullalla yaateeti analyze assoommo ይሄ objective ሆኖ አይደለም macciishshita hee'noommoti faayyatera tiri jimmaaro danchate yaamuraati dibushete hakko ikkino daafira la'e duuchante doogo limaate loosantayi nooti loosu haramay nooti gabare hiitto nooro tamaarro mayyaannoro meyaati mayitannoro bussinnu maatiro tamaarro manninna tamaarrokki gabare mayitannoro madaberu noo widoo noo chiggire gidu widoo noo aqirbote gibaate maatiro la'e Sidaama roore qarra ikkinohu di halaale coyi'rate ikkiro kuni lophote daraji dagga hee'noommo xa itaarenna agaari hoogeno mannira assaambayri lowori no daafira tenneno gimmitete giddo wortiranni anera lowo geya dassi yaannoe uulla kayi wona tini manni salfete worroonni manni giddo kuni manchi coyi'rikki sainona tini salfe dirantino ooso macarashaho konni manchi ledo ninke abbinoommo mannaati kaampo tini ani noommoti maasalxanyaho tini ooso fotograafete ka'yooti ane lowo geeshsha dassi yiinohu insare laeenna diddono dagganna agurroommona wona addunyi gede lowore sa'noommona ikkona galateemmo'ne duucha coyi'ne konne bayicho diworrayina digundannina lowo geeshsha dassi yaannoe dancha jimmaarooti leddineno gamba asse ninkeno gatinoreno hasaawissenke. Sidaama lowo gade loosoommo lenegeru Arooreessaho sase diro loosoommo. Sidaami zoonera sase agana loosoommo. Wodiidi gashshooti giddooti lowo geya keeshshoommona kayi ofollasi kowiicho ikkitino daafira koye keeshshe duucha loosi'yano Sidaami giddo ikkino gede assine la'nanni daafira kawi harummonku xa honse dirootina togoo hasaawira beeqqanna tini layinki'ya yannaati na xawoo leelta hasaawira yaa'yaati. Konni garinni beeqqineemmora kaayyo yitine woshshitinonke daafirano lowo geya galateemmo. Tashshi yiinoe. Sase haja aanaati hedo aa hedeemmohu. Mitte wona ayirradu pirezidaantichi lame kayisoottoti haja no. Mitte Sidaamu mitto ikka hasiissaanke yannaati taati. Layinkiti tintiyo amandoommo hadaatinna sayikkiti qoqqowu ledo amadantino. Ane ledono lowota amadantaa daafira teyo kaayyo afi'roommora shiima ise aana yuummoro danchaho yeeti. Umihunni mittimma lainohunni kayisoottoti haja lowo geya hasiissaankete. Lame lamu coyi kayi loosama hasiissawosi. Halchinoommo daafira mittimma abbine danfeemmo. Mittimmate yaa mitto ikka yaa dikkitino. Babbaxxitino hedo afi'noommo manni, babbaxxitino poletiku hedo noonke manni hee'nammora dandiineemmo. Heewisammeemmohu lopho abbineemmo, soorro abbineemmo yitaatenniiti daga doodhitawo kaayyo afidhawo hatto assinummoro. Hakkuyi daafira mittimma abbate lamu coyi hasiisawo yoommohu mittu halaalu Sidaami giddo fulawo gede xa heedhinoyi gashshooti tenne eeggo adhitino danchaho hedeemmo ani. Halaalu Sidaami giddo soorramanni dayino daafira mittimma didagganno. Ani fulummo gedensaa fulammora mule Sidaami deerrinni geerru fule mayira dimalleemmo, mayira difalleemmo, mayira difalleemmo gede assitinayinke yeenna massino yineenna Sidaami giddo noo manna baalanka gamba assitine geerra baalanta Sidaami ilama gamba assitine hasaambeemmo gede assenke hasaambe kayinni falleemmoha falle malleemmoha malle tirreemmoha tirre abbineemmona yiino geerru. Ishi hiissinoyya? Darga doorre manna fushshe konne hajara ikkaanke manna worrineenna Alatti Wondi woradira marsineenna 200 saeo geerra gamba assinummo. Ani lowo geya halche quqquxamoommo kuni geerri Sidaami giddo konni alba kurra kullanni keeshshini qarra tiraawore abbawo yee lowo geya quqquxamoommona tenne Ficheetenso simpoozeemete kawira dangi woyte geerru duushshaare ha're didayino. Geerra Abbooshshi'ra di-ikkitinona kayinni ikkinore diduushshino. Mayira ditirri yinita gashshootu anga worino yinoyi. Ditidhamino coyi hakku Sidaami giddo. Sidaamu giddo kalaqami wedellichi albaanni dayihu riicamayi miicamayi dayihu wona mannu yiinona Sidaanchu Sidaancho callaati ku'u ko'ee ninke xalanfe karranna dayihu wedellichu mallahayi harawo baatto ikkitino tini baatto. Halaalu gashsho yaannota di-ikkitino. Randicho haa'ne geercho haa'ne manna amande tirreemmo yiniti ditidhantino hakka waro. Xaano hatto assine tirre yee lowota dihedeemmona ki'ne kayi assa dandiitinanni yee hedeemmohu maati? Halaalu fulawo gede ayi ma assi? Noohuno reyohuno yee hasaawa hasiissanno. Ani Gayi Woldamaanueeli ledo baxxinummokki lee saate hasaamboommo gaashshe ledo lee saate mitto barra. Isi ane daafira kulleennasi dayino barri sheexaane gede assine kulloyisi isira. Kayi lee saate wo'ma ofolline saambummo woyite Sidaamu daafira Siaani giddo keeshshi manni abbooshshi'rawo gede di''ikkito. Siaani sharro mitto barrano ajinshe diegennino. Kayi sharro ubbino haja kayi ajinshayi hee keeshshino. Mayira? Tonaa honse lamalayina shoolete Siaani afidhino geeshshi dhuka Shaabiyuno diafi'rino, Woyyaaneno diafidhino. Hatti sharro massagate anjenni ubbe na Sidaamu goowa murroyi baattora Darge honse diro gashshitinonke. Sidaamu hariti wona daafuriti, reyiti, macaanya ititi, iillini mitiimma goowa murre ani goowa murroha ille'ya lae lophoommo. Di goowa murroha calla laoommona zagannanaa'ne coyi mannu beetto usurre hakkuyi aana ilaama gannanna ille'ya gumi'ya laoommo ani. Ilaama mitto manchu beetto di mittenge tokkonse shinoyina mittenge lekka gannayi macca gannayi hattoonni Sidaama shinanna ille'ya laoommo ani. Tenne sharro aana ajishe la''ate mitte hedono dino. Kayinni hasaambeemmokki daafira, ku'u ku'ee sakaalleemmo daafira, ninke koye ninke gibisiinsanna Sidaama gowa murehu masqala shinehu qeyyima shibbire samati xa'mamino nirolla dhibbu reyino. Konni daafira gambana dandiineemmohu halaalu fulowa gede xa yawu baalunku silxaanete hee'nanni woyte leellawokkiri no. Hakka waro hatte assummoro yinayiti. Silxaane amandayi woyte baalare assine anfayiha lawawo. Didandiinanni. Kayi kaayyo anga noo yannara loonsayiri lowori noona mitte haja hakkuyi garinni assiniro kayisootto haja lowo geya xaqaame ikkitino daafira la'niro danchaho yitaati nooe. Malse qola coye mannu giddo xa'mo ikkino coye, huluullo ikkino coye tira hasiissanno. Mitu mitu coyi xa hunda rumushsho afi'rino coye dilawaae. Mannu techo kae techo ikkaari goofawo woyte gashshootu aana noo mannira mitii'misitinota diafaona isira mitiinsitinota calla la'ao. Gashshootu hattee macciishshe tirawo macca hoogiro mitiimma abbitanno. Tenne lame tirriro mittimma daggaha lawae. Ani mitto ikka di''ikkitinona mittimma daggaho. Mittimma yaa Sidaami haja aana badooshshu dihee'rawonke. Sidaami giddo hiittoo poletiki hee'rawo yinayitera kayinni badooshshu hee'rankera dandawo. Qarra diafi'rino hakko. Alem wole alamerano nooreeti. Kuni Sidaamu sajjuu xibbenna sajjuu diro qasamino yinannihu qoqqowo ikkikkinni umonke gashshira hasiissawonke yinayitaati. Qoqqowo yinanni hedo abbinohu Ihadegiiti. Kuni hari afoo afe coyi'ra ikkoommero Fichee fichiini woyte, simpoozeeme assini woyteno coyi'roommokki barri dino. Qoqqowo aguri Ihaadegino Maganu dikalaqino ba''aa barri daanno yee. Konni katami giddo baalare loonsi woyte ani pirezidaante ikkeemmo woyte biiro dino konni katami giddo. Mangistete biiro dino, biirote biirooti dino. Baala biiro minnoommo. Konne hara diinge indegana hanafate jammarre. Baala biiro minnoommo. Isteedemete mittu diri onte xibbenna shoyillina sette miiliyeene birra fushshine loonsummo woyte Hiittooti mayira assitinanni yinanni woyte duqqite hadhawaati noommo. Xa duqqine ha'nanni jiro noonni konni baatti giddo dibaattonke aanano. Honsayina lamalate xiyyaaqe xa'minoommoti marte higa hooggu woyte maati yinoommo? Amate ho ama hoongiro anniha ku'linanni. Shoolu xibbinna honsa ontayina lamalu manni gamba yino aneti astorgaamena Maganu lubbosi maaro xa halaaliwa noona gujono ore agurranna mittu mannino kille xiyyaaqe dixa'mino mellasi. Gujono oru callu xa'mino xiyyaaqe. Ani astoroggomayi noommo saaloommo. Ninke marre wirrijammoommo isiwa. Mannuwa dayi woyte kayinni mannu ninkeho qarru noohu gulichu worooti xa'minohu xa umu aanaati yini. Lame sase hige xa'mino gujono oriyu umo xiyyaaqe xa'miyo, layinkita xiyyaaqe xa'miyo, sayikkita maassi'rara fule maammaahiyo seemma iddisiise kae. Wolu manni xa'mino diro ontu xibbina shoolu xibbina hontayina lamalu manni shiqino hakko barra giddo. Qoqqowo xa'me lainohunni ane egennonni honsayina lamete fulle qeexaa'lini barra affinoommero kafu kambaata gobbakki hari qoqqowo ikkoommona ani yee qeexaa'li Sidaamu. Qeexaalu giddo noommo, qeexaalsiisu manni giddo noommo hedo kayinni anete. Honsayina sasete konni addaraashera Awaateo gamaggammanna umo xiyyaaqe xa'moommo aneeti. Dawuubi ledo hiitto ikkine galleemmo? Fafu dargi dayino manni ledo coyi dixaadawonkena yineenna malleen agurri. Honsayina lamala xiyyaaqe xa'mini woyite ane hassaabe dino xa'mino yitawote. Halaale calla coyi'niro coyi'te ha'rawo. Kayinni xa'mine abbineenna kille xa'minonna hasaawa hasaambanna garramu biirora xaandummo woyite mannu xa'minolla yiinona hiittoo ha'no yite hedo dinosi. Maahoyye xa'mineemmoro ishshi xa'mino ee xa'mineemmoro worada dirrine manna kayinso. Qabale qabalete wossansiinso worada wossansiinso. Wossansiinse Sidaamu Bahili Addaraashe abbino. Yene hassaab nebber. Hakkuyi gari wossanne abbinoommo. Mallasiwa marreenna hatte hajo higgu gedensaanni keeshshinoommo maati takalaakkallayi keeshshinoommo. Mallasi mayinonke anerano Mellesera Qinijjiti la'inonke. Qinijjiti maroota Hayilu Shawulihu fee usure ninke hakka woyte gibbiniro Garramunna Mellese usuri yiino anera. Diusureemmona shoomi Sidaamu bude dafoottona. Sidaamu bude egennoottokki daafiraati. Maatoosi korsiisiha darga shiteenna Sidaamu teyoga ku'layi hee'rawo. Awaate kishuwa usurreenna teyoga mannu raaraa hee'rawo. Tennenninni insa shoomi manna ati marte coyishiishi yeennati Mallasi daye manna coyishiishiho. Hakkuyi gedensaanni konni gallayi keeshshinoommo. Xa'mo babbaxxite gajanna ka'ayi keeshshitino. Diru dayita huletti shii assiri Maggaabiti lemiina honsunni Dokter Miliyooni Siaani liqambarcho woshshe Ani killile xa'me dafeemmo. Mikiniyaatuno killilete daafira takalaakkalayi keeshshoommo. Ane waajjitinanni gede silxaane agureemmo. Xa'mitinanni yoommosi. Ee xa'mineemmo yee hagiidhino lowo geya. Paarlaamu hintsi giddo Addis Ababa woshshe. Hakkii yeenna ishshi noohe mannu hasaawatto ledo noohe mannu yuummota ee yiino. Maahoyye martine hasaabbe xa aguroommo. Sayikki barra Dokter Abiy woshshinoe. Woshshe Sidaama killile xa'midhe yiittoni yiinoe. Maaho yuummo. Siaanihu mikittile liqambarchi deninnetete kulewo killile xa'midhe yiino shifarri yee deninnetete kulewona xa'midhe yoottoni yita xa kuni amallanxayi doogo dinoota ee yoommo. Tini harissawakki Siaani doogo harissawakkita wurqe ikkitinota afummoti Sidaamu tonne maakelaye komite hee'noommo hakka waro. Tonne maakelaye komite giddo Asfi Dingamihu koe deeraho, lame seenneho, wolu mannira assi'rino. Insa lamenka agure lamalanka kune Yoonaasi mule'ya no. Irgaalame furra maati Aragaashi Looji. Aragaashi Looji ha're masse jarana yee yannanke daggino xa xa'mino kilile yoommonsa. Yoonaas Miliyooninna Qarre xaanni xa'minote. Wolu manni galle ma'lino yiino. Coyi mereeronke baxxe qarra abbara yorita gashshi'no yoommo ani. Gashshi'noommo. Konni garinni ejjeetto kalaqantukki Sidaamu xiyaqe yinanniti mannu angara fultukkinni tonne sibsaba sabasabammo ani tonne sibsaba. Dase biirora, Roorira, Mayrooti hoteelera tonne sibsaba sabasabammo hiitto assine ha'no ha'nonanni. Tonne sibsaba sabasabummo gedensaanni koye giccite kalaqantino. Giccite kayinsoye mikiniyaati ninke silxaanete ganateeti. Silezi Wolayittanna Sidaama aggaaca'neenna mannu reyanno gedeeti assinoyihu. Mannu reyita immediately silxaane agura hasiissanno yee wossanoommo manni darganko. Hakkiinni Dokter Abiy dayino. Dokter Abiy dayenna lamalu Irgaalamete xaandummo manni indegena gamba yine Amadaa Yoonaas koye soroommorono indegena gamba yine roorira hasaambeenna mayyiino noommo. Mayyiino yineenna Sidaamu ate baxinohe fule qeexaa'linohe daae bushshu yiinohe. Konne daae bushshu yiino manna asqayyamte hadhootina ma'litine abbe yii yinoommo yii yine kullo yinoommo. Ishi ayi kulo ayyo shifarrinna dase kultuneenna ani goxiwa mare dase ledo'ya hee'reenna Sidaamu atera qeexaa'linohe. Ahmedi beetto daae bushshu ati daggeenna gobba hurtu yiinohena giwantooti Sidaamu ledo. Hayissonsa amadoottona. Amaalantine abbe yii manna ga'a xa'maa wote yinoommo. Mayyee yooyyaa yiinoe. Luwi'ne gari abbi yoo'ne yita diluwaana Sidaamu moote afi'riyoona moote'ne gari maltine abbe yii yoommo. Yoommo gari addaraashete yiino. Maldhitini abbee yiino. Sidaamu hatto yii barri jammarre macarrashaho hasawa abbeemmo'nena qwaaccaamawa gede kayinni kuni coyi mare gurdamawa gede waanna looso loosiho Akililuuti. Akililu massiho. Hendoommora ninke wona guruppete hasaambe malloommohunni balaxe asiraandi asiraandi yinanni sibsaba kalaqino. Hakkoye barra sibsaba hakkoye isi hakkoye mikirete mine hiiqe woshshaagoommero mikirete mine woshshane dafawo. Hakkuyi gedensaa lowo manni etarabaarrabino. Coye mare qiniite amaditan silxaane aguroommo. Konni gedensaa ane mini dino. Wonaa lamala manna gamba asse jarana yee konni gedensaa ane silxaanete hee'ra tenne kayinsoommo xiyyaaqe aana qarra abbitanno. Silezi techo jammare agureemmo yoomma. Hakkeeshshi silxaane lemiina lamala diro Arooreessu majoo kayise xaqilay ministerete tewodaddareemmo geya daafure abboommo sharro aguroommo. Koye kayi yinoe ikkiri dino. Banxire no yineenna diila coyi'reemmo yee techo majabbarru barra ate coyi'ranna techo ki'ne heedhinoyi daafira mittu mannirano dicoyi'roommo. Konni daafiraati Sidaama halaalu nookkiha sarraaqamma hee'nummoro mittimma didagganno. Halaale abbino. Halaale abbinummoro atino yannakki Maganu uyinohe yanna heedhe agurte haratto. Anino agure harummo gede baalunku agurre ha'neemmolla. Unkuwaani baattote silxaane aguri lubboteno ha'neemmolla. Gin halaalu hee'ro. Ani Gaashshu Woldamaaneeli madaarshi barra coyi'reemmo yee madirake gidde coyi'rummokki diroommo affinoyi. Mayira? Gaashshu Woldamaaneeli hakkoye diro baala sharramino manchi Sumaalete mare daabbo itaare hoogeenna oososi uddano hirreenna ite hee'rino manchooti. Reyi barra kayinni ree barri geeshsha Mallasi mayino anera unetenya soommote yee lemin unetenya alke yuummota televizhiinete laeemmo woyte footosi ta'eo qabatto qodhino yiinoe Mallasi. Gintiyo gaashe dino taarikesi ginno. Halaalu hoogiro hee'ne danfeemmo. Tenne baatto halaalu hoogiro anni noori dihee'neemmo. Konni daafira teyo yeemmo ani geerchuno beettuno hanaanqe coyi'ne anfoommokkire assine ha'neemmonkunni mamakki maati ikkinohu yine hakkuyi gedensaanni faayya bude afi'noommo, usura dandiineemmo, seera dandiineemmo, banxummore assa dandiineemmona tennera yaateeti galateemmo ya geeshsha. Wona danchatella lamenti rayi shiqqinoti taarikaawe rayino ikkiro analysiseno ikkiro danchatella noo yanna daraja abbinoeti gin mite mite ledo hee'noe daafira wolu kulankunni ledo hee'ne anfoyere kulliro more objective ሊሆን ስለሚችል hattooricho ledo loonsiro lowo geeshsha danchaho. Darga lainohunninna rainohunni mitticho xiniqqaaqe assinammora ani asaasawammora hasi'reemmoti maati hakko coyi'nayiri giddo turizime yaannori no giddo worroyi daafira beteley la'nummo gede xa taarikaawe hawulte uurrinsayi wote በጣም controversial የሆኑ ሐውልቶች አሉ። xa Oromoyita Annoole ምናምን la'nummoro እርግጥ ታሪክ no hooggewo hattee taarikaawe manni marammare afona gin lowo geeshsha raa abbitaworeeti. Konni daafira ninke togoore uurrinse gedena turizime saabawo yineemmo woyte xiniqqaaqe assa hasiissanonkehu Sidaamu calla di''ikkino turist daanno mannu lowo gobbayidi daanno baxawonkehu giwawonkehu daanno kataminke biifawo wotena konni daafira worreemmorichi ga'ano lainoha ikka noosi. Diteota calla, dininketa calla, disidaamu xisso calla la'ahona hatti xissono wole mannano asqayyante ninke aana xalaatimma batissawokkita ikkiwo gede assine hee'noommo Itophiyu giddooti. Gobba tini hala'ladote, hala'lado gobba tenne saawa hasiissanno. Ejjeettonke albiri xibbuna sajjuu diri kayisse gaamoteno ikko annu annu hojjinni sharrantayi sharrantayi dhaggeyote yawu xa togo assine ka'neentinni barra murre ka'ne ejjeettonke yine ka'neentinni hasaawa hanafa loworeeti. Sasu diri alba lawa shoolu diri albaanni mitte fichee ficheete barra ejjeettoere ikkinore shiqishoommo qulli yaannoena hakko barri ficheera ani ejjeettoere shiqisheenna ejjeettore hasaambe ka'neenna mannu hasaawa hanafeenna mittichu wedellichi koye mereero ofolleehu hakku togoo songora dhoose kae qoqqowu xa'mo xa'mino beetti xaa geya hiikko dafoommona xa'meenna hakko ka'e dagguti gedensaanni badhe hasaambayi. Lowore assinanni dangooti. Koye dagge fultu hakka barra qoqqowu manni baalu kowiicho ofolle no. Hakko manni hakko mase kaeo hakko barrana hakkii hanaffeeti tini marte xa fulteehu. Wole dhaggenkewa dangeemmo wote yawu Sidaamu dhagge baalunku xiinxallinanni keeshshinoommo. Lemiina mittu diri albaanni lemiina lamu diri albaanni koye woyyaane dhagge xaafa hanafa borreessa hananfayi. Hakka waro shoolki diro rosaanchooti Addis Ababa Yuniversiterana. Hakka waro koye Amaarinyunni ተራሮችን ያንቀጠቀጠ ትውልድ yinayi raa borreessinayi Sisayi Nugusu yinayi borreessaanchi borreessawo. Tenne tullo milli assitewo dume yineeti borreessinayihu. Hakkuri maxaaffa anabbawe kaeentinni laummoti laeemmo wote togoo dhagge ninkewa no. Togo assite ka'eentinni tullo milli assitewo dume hatto ikkite sharrante hatto ikkite olante lowo kakkalo baattewo dume ninkewa no yitaatenni hakko waro kaeeti hakko waro senior issey yinayna shoyilloo gatsa ikkitaata balaxe Sidaamu siyaani sharro hakko waro borreessine hananfoommo. Hakkoye kawa baalunkunni tuttuganna yuniversitete maassamamanni tuttuganna borreessinanna lowori no borreessinoyiri hojju hojju bayicho hojju hojju basera dhaggeno borreessinummo waro duucha ha'noommo lowo geerri xaa geya ledonkeeti keeshshinohu. Hattennera xa togo assine hananfi wote comprehensive ikkitino garinni garinni kayisa danchate. Wole kayi layinkiti wona ayirradu pirezidaantichino kayiseyo Kalaa Shifarrino kayiseyo baalunkunni Sidaamu mittoho mitto ikkine ka'ne mitteenni uurrine Sidaamu qarra Sidaamu gawajjo tira hasiissaanketaati halaaleho xaano baalunku mitto ikka hasiissaanke kayi mitto ikkineemmohu hasaambe ma'line mimmito macciishshineeti wona Ambaasaadder Shifarri gede halchinanna daggaakki daafira daafira baalunku mimmito macciishsha kaa'litaankella albaanke sila sunfeemmo ikkiro duumba diqoltaanke hakko daafira hatti hasiissaanke hattera kayinni halaalu hasiisawo halaalunni loosa hasiissawo halaalunni sharrama hasiissanno halaalunni uurra hasiissawo baxilluno dayenna baxilluno ikkeenna halaalu uurriniro sa'nayo keeshshaahon albirano haraahu halaaleholla halaaliweello nooweello assinoy coyi sa'aolla ba'aolla albirano dimassawo sharrono dijeefisawo koyira halaalu uurra danchate.